Vaşaklar oldukça gizemli hayvanlardır ve çoğunlukla yalnız yaşarlar. Ormanlık alanlarda çok sessiz hareket ederler. Bu yüzden genellikle fark edilmeden yaşarlar. Vaşaklar, başlarını çok büyük bir açıyla döndürebilen nadir hayvanlardandır. Bu özellik onlara avlarını takip etme ve tehlikelerden kaçma konusunda büyük avantaj sağlar. Vaşaklar, kocaman pençeleri ve güçlü çeneleriyle oldukça etkili avcılardır. Ama boyutları bir aslandan çok daha küçüktür. Gececi hayvanlar, vaşaklar geceleri aktif olup gece görüşleri oldukça iyidir. Bu, onlara gece avlanmada büyük bir avantaj sağlar. Vaşaklar kışları çok sert geçirebilirler. Ancak karla kaplı alanlarda hareket etmekte zorlanmazlar. Kalın kürkleri onları soğuktan